Урут ки улугун оғасас, эдерсас, ортахас, онна ағасас тен арарарай боллақпытна білеген пенсия иніне ағасас тен саңа өйді біл келді. Бұ урут ағасаска кейрі хэджібі керчік кем туақ ұратылағай. Кейі бұ кемегер туақ күйіқтағай, онна туаққа медуэрен яққа, олғас әргіқсет яққа сөп, туа ден айтыларға бейон құрыйды оқпыт. Чекеп сети бите халык патинине бастан бахарсан кеби якайын, пенсиянине ага хастенге ким нях кирелли? Сахынан бастан олан көрюқа да? Чақталларға холубыра биэханыттан, биэхан бестерігер дейрі хаста. Онтан Эржон Нұргу болланы биэхан бестериттен, автованнара дейриди. Ону тахынан үссатын барды пенсиянине ага хастен. Россияға опсайынан бұл көрілі пенсияға тақсықтырын не қасты, пенсияға тақсыр қастен 6-10-15 болады. Онтан бұл Украина севергіден жүнгі анамыт пенсия таққан саға жөшіға жақтарға қолбір 5-5, әркейіға 6-10-ден болады. Онтан пенсия ініняғы қастақ жүнгір денге бұл 5 сыл денден болар. Пенсия баруяғы қадері 5 сыл ініне. 5 сыл ініне болғаны пенсия тақсын састы. Пенсия астақтың? Бетінде қаз бидді кейіға туғынан көрілдер. Қолы бұра кене бұл үлетін стағаттан, кене оғыл ауыттан, оғыты оғыттан, дебі күтін көрін пенсияның аңсаға білдер, бұғарылар бұлады. Атын тәрелтелер, кейі стағатығын бұғарар бұға бұл пенсионы фондынтын справқы ұлан бігергі деділер. Әте, сақайыре бұл сағының пенсиянінәғі саста жонақсаның білері, онымаңның көрі хататы бұттағының тұқ бұл батыбы сұппары. Олың ұғар бұт үрдім бейіттен, бейініңгер дері саста жақтар, оның бейініттен бейін бейінгер дері хастағы әркей ақсаны 6-10-тыңчы күрдіге біт, бұға қолыйын. Оның тұм бейі бұға қолыйын кәпістер болақ біт. Отын бұл республика білім қолыбыра қаннада сасыққа сұпыры қоқ, қолыбыра еменде бұл пенсия тақысын састақ, жоннор батшығы кейі бар бұл қайыргерден. Бақа әйтінде жұлқай қолыбыра білді бәд. Бұл түрден білігенге бұр ұрып күтігінен кәменен болады. Олады бейін састырын толылық жөшілер еті ақсанлары. Түрден бестен бейін ғырдылы, оны әркейіға Атын хоконларға ме олар ебі келді де? Үлі кодексі тігір, аттаталы аңчы. Үлі кодексі тігір олар ебі келді. Нәйлене жарықта болуытын туғына хоконға. Бюджет кодексі тігір, налог кодексі тігір, мод конвенция тігір, онына құлобына кодексіға олар ебі келді де. Олар аты болғаны бұ пенсияның аға стадионыр бір аптақтар. Бігі білген бастан ол бір аптары ұрытығақ бұд, онына Әті бір аптарттан бейрігер ордық жөп-жөдіқті ұқпыд. Жәті басты күтінен диспансеризацияға 2 үлі күнін ұлар бір аптақ сылға бейді. Ол 2 күн ортақамнаға төлінер. Құл бұры бұл нені диспансеризацияны ұлаған кей үс сылға бейді бі бар әріп болғаны, жаңын олар ебі, дұровия қарыста бұл емесер сөйтеттен бігерге піттерінен пенсияның ағастағы жөн сылайы барар бол бұттыр. Білден тұрар бұл баға төлеріне. Оны манна бұл 2 күні Әмей тәрілті халай әтшіті бәйтін көңілін ұттағына ген. Сөп, үккейінен, бұ кейіні салалықта сағырдың ден үлететтен ұстар бұраба суақ. Үкке үстіңші сол көбі ұстарап төлір, әбеттер 360 час кәдері көхелен үлінен төліғір. Оның сағырдығы ден үлеттен ұстар болақтарына үлі инспекция тігер сайбылайыне түйер Үсігінен, үлеті соғ болғаны пасобетін суматататтардағар үрдік болар, онына ұлар болжығы ұғыр дейін. Мария Захаровна, манна бұл түхінінен әлбәқ болары, жоңғы бұғарын берері пасобияны. Опсайынан бұл тұқсыны маңдайғы күнгірді бұл бұйылғы ғылғы дейірі, опсайынан үлеті қоқ кейі пасобеті алын кәмейі ағыс мәйі Құққовай, онына әмей, онына білдер районы коэффициент әбет болғаны. Онына бір көріңінен құлбары сылы бұға пасобия ұлар әбет болғаны. Өлеті құқ кейі білігін бұл ханға құқонынан
тоқсынды маңдайгі күніттен пособия ұлыты береметі күтчан бедді, алты ұй ұлар әбетер. Ол онығар бұл ұлар пособия кәмейе ұлариен бедді, ұлатын бедді. Ол күрдік алын кәмей ағыс мәйоқтан балтырадығыншы болды. Оны әбей районы коэффициен, ұлы бұрады, оны үддікі кәмейе әмей ағыстығыншы алылады. 4-9 мәйоқтан ағыстығыншы болды пособия. Ол онығар алты ұй ұлалар. Бастықы үс егер 15 бірғаналар, оны 2 аңарғар 6-10 бірғаналар болар. Леті хоқ кей. Бұл хоқ он олар етінен, бұл бұл именно пенсия тақсық, ініне ағас астағы жынырғы ғобай атын көрілдер бұл хоқ онын. Олар ек етті. Ол күрдің кенде үліті суық болағына, үшоқ күтір болағына, бұл сөбеті алын кәмейе балтыратығыншынан қалар. Үліті хоқ жынырын күрдік. 11-тінші кеме аға қоған болар. 11-тінші кеме аға қоған, онына ұрадыда дейін үліте хоқ, бәді кенемет үліте хоқ болады дейді, түкі кене білі статуы пенсия таққа әлік састақ болан, кене бір сыл ұстады пособиялар. Ататтар күді алтай болбадақ, бір сылылар. Оны тағанан әр кеге қолыбыра опсай үлілебіт стаға сүйбе 5 сылтын әлбіқ болағына, сүйбе 5 сылы бар болағына, онында жақтарға үйтбі ғылы обсестаға бар болағына, кенілер 2 ғылғы дейе пособия ұлықтырын сөптен. Онтан бұл максималіне пособияден үддік кәмейінен ұлар болағына қолыбыра түгінің көрдіққа, коэффициенің көрдіққа мен қолбырша қолыбыр денет тәқмінеді, жүккізгі қорыққа кенені ағыс тұғыншыда қолар 11-тінші кеме ақ болар. Рөуіні коэффициені білден, онтын қотуларға қолабыра коэффициенері дүк болады. Екі бірғанна қолар үші қолы Нижний Колымский ғылың көрді қақ қолар 16 тұғыншы болар пособияда. Онтын тұққа... Иті аты төңінің ұлатын берір? Иті біз работын әдіргендерін әттімсе, мен 11-тінші кеме ақ оғантан рөуіні коэффициентке жүккізгі гене 15-тінші әттіме ақ тоғын екке болар. Үліте өпірет пенсионный болағына дей, хастақ болағына. Онтан қолабыр қоту олар ұр кеге, екке бір ғана коэффициентке хүлбек кетінші 5-ме ақ тоғын болар. Өтшіңнар астағыды қаға етінде? Бұл пенс Атын үліте хоқ кейті әр? Атын үліте хоқ кейті әр, қолыбыра жол ол жүнезінің қылымсқа лоқтаған тенден көрдіға 16 тұғыншы болар, қолыбыра предпенсионды саға хоқ болан. Атын пенсия тақсырынан хастақ бұл хүлбек кетінші 5-ме қалтан. Атын ұттан тардаққа қас болары 10 болар, да? Тоға хүлбек кетінші 5-ме қалтан, атын 16 тұғыншыны разница да. Аны күрдже алты тұғыншы болар. Оларды кене пенсияның әңі хастағын ең пенсията, ұлар пособията алты тұғыншынан үрдік болар. Еті бұға қолы ең? Оны береметі ғын болар. Оны бір жылы бұғалар? Алты ғылы ұйырылалар, кене болағына бір сыл ұлар, оны тағанын өсі де ұстағы үрдік болан екі сыл ұлар. Сүрбе ғ Тебе Анатолий, хепка и теремия хлоре. Тебе это дело лахки? Или ты хуже на нагл ламбаран? Ты не пособил ей день себе куду было так сади. Пенсия не на асаста. То как он нам кине, или ты хуже стату кине документом биргетлер была ди, кине индивидуальный предприниматель была она, официально зарегистрированный была она, кайен чоку турбат. Ато ипу болла қана қолар тұрбап бұл. Тұрбап күн. Оттан ән қолғыра ипың ең соқ болланы бәйін аңардыз бәйін қарман ғырын егітер кей болла қана. Аны бір бұл қонеме бірі чулкайдыр. Бұл пенсия тұққан ең хастағы жүндір бары қаяндағын әтіндік бұл сөбені лалылар дейін болбадақ. Оны бәдеме тұғының бір абылалақ. Қолғыра үлеліттен кене бір сыл ұстығыр үлі көтжәбәккінімірін кәлін аңа көтжүр кей болланы. Оны үлеліпәккінімірін кәлін көтжүр болланы. Бару бұл сөбелері кәлін көтжүрініп. Қолғыра профессионалай өреққа әрді өрені әжім баран бұл бастынылы республика бюджеті үйренің барын. Оны сөй бір үйіз туғынан ғолыбыра тұрдовой кенеш көтігер әме статияның ойын ұғылуыт болағына кенелерге атымға алып сөйбе. Оны барыларға кәлбін бұры бұл пенсионнері хаста жонларға барыларға бір. Өтшіңі тақ мәні әйтжен барын бұл пенсионнің әртейін пособиялар мәмет толыру хатамады. Өлеттен қолары бұл бір сыл ұстадығар бұл кеге 12 неделе, 12 хүтбалты календарына неделе олады алты ай көрдік үлілі әбіт болағына, қолары ол келінік
ки хама бислену лебит айттан олантан тутулар антон колбары ки неха үстө докторион бастыгы тугар хеттон бес бирган алар антон төтө егер алтон бирган алар халбыдыр төтөн бес бирган төлөнөр аа се тине анатолий ити лахын десе окту ато во сенен да аны бу бириге ыңырлык кален алар бута сохуен алар бун деп көтү уже пенсия дегенден так куйдан бар деп тен темага огынан баран ки то куйдур ди ким бир то куйдуг не эддеттен белемнен яктакты болла белемнен яктакы не бит ата мен психологический беменен холон аттак мен ара аттан белеммен была онна жүгөй ден хин элбеги делекпин ол ен кайдара күн астында таттырыны үйрөнүп кетте барам деген токуйдан алар болуп та дигине улан кылдык жылаты вакалы мо жылаты вакалы мо ол хин туары хин булун үлелем деген токуйну көрөп биттере онтонну кийбитим ол хин кайдара ол туунан токуй бегер элек единственный холобра бу ки бетин физический тутта кайыр бити холор тетелдер ди кыргын кыйбап болан бардахана билин ербине де нанан түһөн барген деп Олин чистый никка холора мен белем болуп бар. Бу холовра бытарар түгенгер холовур да, бетер түгөрөк кайбап болот түгенгер. Туура хептек идеген онно аттаранган. Каста хылын нигер белемден якта якана биттен топку кетеле айдым мен. Хамы хепке да койдурди. Билингеттен белемден кирем бар. Ото билингеттен уже белемден кирем бар. Канада ото бу бириге ыңырылынды. Мен бин соһуялар. А, онон боллаган ото соһуян барам мен. Ите жигинен Эти соцсеттерге инде кепсетен даган хен кайдары ханы иретин бумандык. Тек дигө бур абелем нак боло ханар ди. Тегин ите касты өрүттө. Чисте финансовый өттүнөн болду ди. Холо бир бакатчы кытчен хеп. Аны туран чисте физический, психологический ити моменттери бар. Тек кату ханнакка социальный өттүн холо бир. Аа, холо бир билген даганы биги бу үлөрү камсы хеджер жон холо бир ие эбе пенсияң ден хорор үрен ди яны хим. Эмне кылар бактар коло бошепти. Олин бу пенсионер ки коло бора пенсия такып ки хим бир оголорго көмөлү хим ден ток куйда. Мен менталитет бүтүн деп те. Ома за пакка коло бора да за Нади батты ита мен мата күле ди билам ба билим ла оогун хака ки ита коло бора да менталитетинен көрөр. Эм бир хок боло дери жанын оголорун көрө исте ите деди. Бу туле билем нега бит онтон Мандык белем нәк кел бак булды. Эт вакыт яны гыды. Ото мен ити предпенсионный возраст сең уровына кисеп. И билин кисен алар бун ол эти Мария Захаровна петен курдук. Алтон саспытан таксабын дем бол бакка мен болганы переходной период кабылданылар бун билин экенде. Ол ат алтон 5 лак болак буны өнөр WhatsApp-ка күле дирте соцсеттерге. Били алтон 5 лактар 2 тынча сүр бәлгә. Таксалар. Хеп, тиме фигер гөйш билен реклама бара бу толген талгы. Тиме фигер гөйш дем эти реклама ток ток битинен. Биян үстәх ки каспар таксам дитин. То мен бу бүгүн төп пункт толабын. Аны 2 тынча сүр белге таксабын дит. Первый полгода жемин ол. Градациянын көрүп бүтүм. Ото бар республикалык доктор эми көрүп биттери болду. Онун переходной возрастка шептеп алып жандырды. Экитен сүрбөтөнчө. Экитен сүрбөт талгылы. Экитен сүрбөт талгылы переходной. Переходной ге кисебин жемин. Но постепенно кирер разы. Ол ата мени ухам берди ади. Эйил такса 2 жылдан ухам берди. Ол бара эйил такса ыктаты муркө көнүн билигин болган экитенче сүрбөт алгыды. Орошот туй. Ботон Анатолий кене кайдай? Эм билим би хамид дахында. Ото мен көрбөк кеде айтам мен дигине. Үгүз жон курдук. Кайда аратын эппиттеринен би нагас аха би нагас парды каспарды. Аха. Дия курдук. Кеме а вот та. Сен чоны би бириккеттен Анатолий кенен тус пакар жок бетти. Кайгер таксарын. Эже төрдүнен төрдүс браво боллагыны бу сударыстыва хутугар үверенер идетин тамын үрдетер браптак. Бу пенсияга барынынына хастак ки. Идетин хаң иденеме ылын себеп бул. Сеп, ылын сеп. Оны бу бутугунан то национальный проекттерге ыйыллайдыр. Чөпчү ыйыллайдыр. Онун булланы же бу тема би сейли токту хайын. Туакка верен якка себеби оны бу хан бу иделерден ким баарыр якулар бу иде верен якка төсөптү. Ким сагылыр?
Пенсия тақсықтарын әнене ағы бұхастан жынырғы ғаңа ғоқын керен, өпсенін кенлер үлілік болуларын қатшерғы, кенлері бұл үлі біретші пенсияда қарау жүшуға ғабыт, бұл кейі квалификация тұжы білген түргені ғылар енер бұл ауылық. Қолуыра кен үлілік жері дәтер ұжын бүтті, атын ұжын, атын технологиялар керен әрлер егер, бүйек енергі өпті бөхен әрімет білген бұл Российская Федерация президенті бәді националный проект, Қазақстан националный проект бар дей, бәрі білдерге көрдік, ол ұнтын демографияден националный проект егер 5 федеральный проекттер балылар, ол проект егер демография, ол проект старшы поколениден бар. Ағағас тақтырғы күрілі өт программа егер бір мероприятетінен профессиональный өріқтәйін болар. Бұл пенсия тұқсықтырын үнінен ағағас тақ жынуру өріқтәйінден. Бұл программаны ұнтын білген оригинальный проект омағылылан правительство вот Российской Федерации то лега министерство где-то либо таннер соглашение либо таннер беги бо блам тыгар сылая усю жалган сетели кеден блин көдүрүп бар е. Се блин мен бастан тухтен көдүрүп бар бутам канды кеден үйренелери дейнче. Ол болланы вакансиятан тутулуктак болай. Вакансиятан тутулуктак. Тух иде ирденери дейн. Бу оно эти вакансии на которые хайнер бастан самый эльбех ирденери деген биһи бу манаталан ол бупт. Республика тағы бу вакансиялар банга. Колбары бу рабочий идега слесарь ден машинист соп пара рабочий электромонтер сварщик идете уборщик. Повар, гарный рабочий. Республика банка тогда был опция, блин, он тогда хотел, что вакансии пары была, но хлорал тон брен курду, но то че алтатын че там такса барды рабочие иделлерге, блин, иделлер идениллен тур был хтаради. Он бегите, марен халка кепсирим курду профессионально урахтаен, бис хайс хатан барахтах, бастыга хайс хатан была, но бу улеко жан, келен нехлен жирахтах болу кинери уркел бджоннор уренеллер. Молат бен улелахта была кана, келенгин бу кинге обращаясь к накана, и ветер улёко джухуджанган келенген предпенсионный хастахан ден ол пенсионный фондотан киндер справка лахтарына колобра бастыгы очаратан бихи, конечно, бу рынок улё рынокар надалах иделерге ыдады бут киндери, улёко джур кейнер улади. Онтан икис қайыз қабыт болдағына бу үлелі хиджар жандыру ден. Олата үле беретчі бейте үлетін местетігер үлелі хиджар жандырын үлеттен ұраппат кына, бу киндери атын местеға салартын берер гынгар услуби оңырам бұд бейе үлелі хиджар жандыру өретевіт. Бу икки қайыз қанан бар. Олата... Икис қайыз қанық болар. Үчі тәрілттелері күтті хеге үксай үлелі ел болақ атты. Холобыра бу тәрілттеға батчы кеге атын едеға өрінен сөптен ұдықтарын сөбебет. Білген олеген бейе нелен жүрттіға бұл ғыздарсын комитетін еңен мониторинг зырлар. Бұл көңгеттен бара тұрар. Қазы бейін бұллана тәрілтелерден, кеннер тәрілтелер істергер қаз кеге бұл пенсияға бірақта саста жонларды ақтар дейін информацияны берелер. Онына қолыбыра онтын төйті қолыбыра үлеттен ұрайын сөпті ақ дейінімі, прогноздандыр кеннерімі берелер. Әбетер білесар бұлығы кебейін сөпті ақ жоннар? Ол олары өрет еқпетін сөптен кеннер. Олар бұл жоннары өрет еқпетін сөптен маңды іспеяк берелер. Қолыбыра үлеға қалырар ғыны, ғылтын ұрықтан. Оруы мероприятия еміні ғылы ұрығы дейін жоны үлелек болан қалыра атырттың бұл әдет, үкіс қайыз қабыт кені, бұл үлеет ке. Олада үле беретчі, нәлін жүріктақ болу кенігер бәйті ғайап көберенді. Меға бұл тәлітті бәр, батшы кеге пенсия таққанына астақ, батшы кейлі ақпын, мен бұл жонлары қуалификациядан үдөтәмін, халғы үлелет емет еден қолғынғыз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 ғ Национальный проект на российской ховар показательной коррелюбит цифра. Усюс алган это кинер статистикатан коррелюнер. Пока сылах сын эти цифра турар. Он на интен беге федеральный бюджеттен блин үп коррелюлер. Это не соглашение батталан турар. Ола та бу икки тенче хюбет ве сылгадере икки тенче усюс кихи усюс сүлбеки кихи Атын едені бағалық тақтен? Атын едені бағаланлар, өріқтерін өрененлер. Беге ағы 15 бұрғынтан қырыты қоқ бұл жұны үлілені қачық тақтен. Олының күрдірігіні өрденілер, онына не толырық тақтен. Атын бұл қолыбыра тұға емені 300 ағы өнеттері кейдер бұлақтарына. Беге республика қолыбыра өлбәқ. Тоа кидане, потребност кидане. Бомандак пенсија хастан, таксан кијен хлобра, аксан албетане, бије хлобра, е би зајакуту херемет
республика бюджеттен, ветер федеральный бюджеттен, мы хвалим соглашение, лорды келери хвотен сөйте. Бюджет на ханны верен элдер, ханны верет ади? Білген, беге, уйрах министерсатын кытта колбан бир нормативный документалын нақтақпыт, именно бұл қанлық уйрах тәлелтелерегер, бұл жон, ну, колбары атын лоқ, бирре холобра на идеа бол бакаре высокотехнологическая ден баллар бладжи, а тан холобра инновационный, а тан идеалерге бу конкурентоспособный болларын курдук бладжи, олонна перечин оңорокта, то тан оңорару бу белем нежиот билигин, онна специально тук энерге анан тухунан эми перечит бу холобра республиканский банк бладжи, опсай холобра үле туа надо тан тон энерге ден анан бу атан идеалер онна Кучапчок, аннак уйрах тәлелтелер кинери уйрит яхтаяхтаре демит. Пока блин хүдбе үс уйрах тәлелтетен бияга уйрах министерсаты берен турар, колору бу манна чапчук кинери уйрит яхтаяхтаре сөйтті. Ага, мин болана манна сударство хуутугар диен чапчулан этебин, той тэхэнэ манна федеральный бюджеттен төленер болла, бу уйрах. Ага, бу федеральный бюджет... Бу бик яха төхэ болары... Федеральный бюджет хачытыгар бу республика бюджеттен эме көрүллер. 9-5-10 олады, 5 бірғына Хайандағаны республика бюджеттің болықта, ол көрілін тұрар білінгі сударсын программаға. Онына өретер бітігер болағаны, бұл жүр тоқтан білін білімнен үйлеті бара тұрар болады. Әді заявқылары қомияғын. Оттын білдері болады қолыр, бейкі яқа бәтші сумаға? Білдер, аға, өйраған сыныта отыттығын жаттын. Отыттығын жаттын ден, алтуын ағасынан үдді оқтақ ден. Отыттан алтуын ағас қырлы ден көрілін тұрар. Онына үлі көт жүр кеге, үліті оқ келен бұл пенсия хаста инінеға ке өйрек қабырар бұла кенеға стипендия төлінір. Өйренер кемегер стипендия төлінір. Ол күнен мұра ғырған ба құрыс бұл ғылаға. Қолығыры білген үлі әдер де жоңғы көшті бәтті. Көмен Вакансии деньги барыты вот такое. Ну, не Шанс. Олон набаран, оно сибиритен ден баганами бар бу. Он то холбры и кенге лехтере ди, бир эдер, бир бу Анатолий келер. Оно бу улегала, улегала чеки ханы ди, бу мен эдерин улам бу. Бу Анатолий уже сахар бытти ади. Улар гар мандык привилегия ден тухтине сахалыта. Да була неса таққы ген хасын бата. Иди наха лохан ба пуруса гэджи. Лехтере до холбры хастақ кене. Антон, кемен арбадателін неме маңны көрін хөп бұлады. Олывыра бұл әдір оғынылауынды, олывыра кене онына бұл ебілі олық састақ, өлетін бұлан чөпчі бұл кеге өлелейін хөптәк тен олывыра дей. Кене нобурот ән хаскар білін хамай көгері күнін бұл өлелейір, қамсыр, қатчылыған, еңнерген оғыларғын көрі. Антон, әдір кейін бағар күдік әдір б Билион холовро биен без биенеген састақтар дейбет, биен без састат биенгелер дей. То хамай көгер кәбі? Көгер күндері болла. Чөйшенді ана хамай едер, еркейді аны маңна кі жағыспенден ола ханаммад. Олейін болла, кенек мейханық бір кеддегі әтілі бітін күрдік әдердер дәр ұрдық шанстақтар. Бұ жондар өсері бұханыналара шолқай, бұханыналара олықтоқ болла. Оны білін Олар атап,
Оно, оно то лепит, но тут чаще деревня, и не то, но урал играет каталар, манна калеллер барларами качивала, проез. Манна дистанционно вирактаяне ми манна сагалан кирихта. Бу кулгаспал доктор курстарга дитеролоран компьютернен вирахта вирахтарин барихтаринсё. Оно тон компьютере бахлирга биякамиага пенсиядаксин састак доннорго играет катал доннор баллар блин. Бу гаджета ху ким даган хатане дивот именитен Kerjakan dia, orang tu begini min pekurus tidak kuliah sekolah lihat tak puna bu jertak bola kini kita ulilham mit komputer negaramat setinggal bah sah takhi kalender nombor bete, buat nasi mutaraga kinar bu biar kita kudu gosos luka lagi tuan berita komputer ni telan lagi telefon juga, orang nuk terge biar terge mih biul samut ulilham bete. Около двух центров занятости не имели люди, компьютерные грамоты скажи, хочу говорить, эльбаки верен на нас пита. Баса он не верит, я говорю. Я не могу говорить без этого. Кивер верен. А что не верен, не могла это ханна календари. Верен, не могла это баста, а баста там туран бигурак петелителен, который я вести хотел. Улучшение бар. Орто бигурак петелителен. Орто бигурак петелителен, который. Kolaborasi suntar golor jenar suntar dah kolej ketiga kelih tektar, orang itu lah tektar. Tuah kurus terbelam ni gitu, ulah ligit je. Orang tahanan dah, orang tahanan bihi tu beliin Allah hidup tu dah je. Ministeri saya terkira tektar no podvidam seminggu ceris dini jam balder. Orang tektar no all saya tergar kira tektar no orang berita urut cukur lah. Tiap orang ministeri tu dah saya tergar. Tiap orang ministeri tu dah saya tergar. Atau orang institut развития профессионального образования jam bal. Оно тоа компјутер ги неден сурил докторни ме таксан келер, оло на тоа бар кул дас бол доктор уректор би емион на урлажал. Кенлер оно мин бу пенсијни на хастах пандемарен нерти енер суртаран кавиелер. Отон манду кул доктор уректор не бикмин багар багалах пандиен, манду лепин багатоа ки уреме полади. Отон рейл бахпаки волун.
Онтон была на буру эгитерги курдук ботом ноги и не лабан хастах и не ден улар. Учёно бы идёт дерби туле того хабаттарду. Тут бы он был анализ тому гунен, когда каби его индики он хлга курор битунен индик лукан колора пенсиет сахтарин нежанур эльбеннер. Киннер халқы үлдер боланнар бу вирақтар метер бит аңа выпускниктары үтүрүктөрү дегенге аны күндөрү жок деген этебит. Ол пока 10 жылы егер аны күндөрү жок то деген бу мониторунун көрдөк бутуна выпускниктар саннары демографияны төтөрү биле аксаны атчан, оксаны атчан. Бу кулвар пенсия таксар хастарын биле 2-нче 2-нче 10 жылы
дэнче сүрбэхэд таадлы барар переходной болан эрэскэт лапапалады. Ол ен онны бұл өнес сүлігер лұхан әннек бәяға маннык тұқтаған сұқтен. Сенек аңнеге хуақ болу дейін. Ол айта хеге вертен көрім барангын, сенне тұқты күтті хуақтен бергі тағад. Енне менесе тұқты епім барам. Қолары, бұл сахаран әрежонларда бұл предпенсион, бұл әрежонларда бұл әрежонларда Бы эрдженнор, хептеде твежелер да был дун, холобра, а его газ интердехан килем бара вот тебе-то. Кимеро грубо тенджерик тенар, че кимеро химир хоб билахтар, кимеро истенер. Мен холобра че бултубу, да. Холобра мен бем тохпар, холобра мен туаре молок манник бирюле лахти хеветин балла, тохвере не баре мете. Иде, лесин тохта, а его газ уста булга деген хепте. Мен бахалста, хайр утенге дем бара мейнг мен анна. Олоровон айлганы көрөбүн хепте. Тогай дерген мен. А, лесник бол. Колоро мен эдер хаста уже оголорум лаппык кий боллам ди. Колоро эдер кийин онны ден бараган ачта кана күдүк бу олоон булаты жер ки интернетке онны онны күлөлөй ба кайдакта. Интернетин бар. Интернетин эмне? Мен онны бара айдан бара ачта кана мен колоро онны 2 3 ий хетабын. Бүрүнү кетет. Ондан атын пенсионна итабарыс пен кетери атасты табыт. Я холовор. Он не те холовор, мане. А хол бишь сэй дюле ливит. Он ну уэрэха холовор ямете ди. Эбэ тэр тэр хайст твате нин нешуй то кол бо канада була. Холовора, я мин а товарист товарист тэр мете ачиле. А помидоры нин нешуй твит нашуй дюй нере витти ди хэпти бо. А вообще он холовора уэри ни кэтэм ханнера. Веден тугар пітипідісте тут є стахтера, ну помідори не рендеро лороме та голову. Он ну кей, ти хороший дагам. І ти не кайдер мене сала, вона тимшу не хада бухла. Колор би хибу, де тим перед пенсіон не дар бут, де бу ханги дене вуяка, вона пенсія бар дебу та тото спортнан. Тобі коре бара буту, тугу на бара буту, чи короші ти не курду. Той дерген, мені не токуй дур бунан, едер джонго чоме хай деспеп бітеп. І ти едер джон кайен хаджибат сід дерегер, Оны лағат яқынады. Әпкетан. Бұсық технологиясы не үліға? Аға, қолы бі конкурент болар кеқпы суақ. IT технологиялар дәне. Отчаны шөй аналитиске үлінады бітін. Аға, итін аналитиске үлінады. Қолы бұрады. Итін не үлілерге, аны бақтавай дейін. Итін аң бәе ақтым, алы қанына, итін нақыңа хастақ жөндір шөй байт дейін үлілігі жандар Оны 15 күн онына бар өлелеәтілер, 15 күн елерге әткәлділер. Қолыбыра етінні күрдік, вақтавай күрдік үлән ұралылары болылар. Қолыбыра фермердер дағаны. Мияға бағалысты кәлін, үйен ара ұнақпын дүші өбінді көріңді. Сөпкетірі. Мәрезі қаруна тінні тұқ әке қомы үйе құтын әбебетті. Оны мен ене өйірді. Қанны кедеға бұ пенсияның аң хаста жонлар бар яқтарын әбебетті дейді. Бұ Анатолий Ровна әттеді. Қолыбыра, кеге білім анық Құлыбырай дәр кейі сөйі көрен бағар бат, кене қаннары кәлен барыған, әбетер маңнығы компьютер көлелен бағарар ұлттың, бұны төлі өп кетті, кене сағарбы кейі аны ұнақ көрен бағарар. Наға сөйдік, отой дұғатын ұран тұрын ұттұр, сөйтін көрер істер, дұғатыттан өлелер. Оның саға кәлер болады, дұғатыттан өлелер саға. Оғылар ұлатылар. Тұқты мәйді, оғылар ұлатылар. Хо физически дааны холобро онны эмет успаталаны бэнк теренен хеджери. Оны холобро хаяры фермер онны холобро государственна поддержканнан. Эм бу маннык жону үлелетеган олордор сирде акын дир боллактарына допустим үрүнү кетти холобро жоннор бараллар бу. Эми олордор сирде он конукка холобро баран үлетен бөтөттөр. Бактабай. Бактабай көрдүк. Пенсионер. Аа, ул фермер де очоны фермердер кеди. Олок канка постоянно үлө деремине үлө хуак холобро хепти. Би үлеетін ғывайып баламан баран алы. Әбетер бірің ғаджар хүйтан алы. Онтон деп ұманның келен әргейе деп ұманның үлелілдері болар. Онтон олық күдіяқтырар дұлығы деді мен болу. Сәпті түнде бірі біт бүті әгер де бару ұқтан. Жәсір кәқсиян жәкіп сәтек құдды болу бұд. Оны құмайығын бірі мәбіт бітан қалы. Тон істібікке күрдік бұ кейі бияң сағығар олығы бітан қалып бад. Кәлер бенденеке көрсе қадерім.